allá donde se encuentra nuestra esencia, nuestro ombligo, nuestra razón de ser. Esa idea de dar la espalda a la realidad presente, buena o mala, trágica o seductora, agria o melosa, pero irremediablemente ajena, y meterse en el vientre metálico de un ave con un boleto, esta vez solo de ida. Pero la palabra ida se parece mucho a la palabra huida. Será porque irse es huirse en miniatura, a pequeña escala. Emprender una fuga diminuta y por lo tanto insuficiente. Una fuga en la que pocas cosas caben, solo algunos recuerdos, algunos besos, algunos libros. Una fuga vana porque las raíces de tu carne ya se agarraron a las raíces de los árboles de la ciudad que te recibió, que te dio respuestas, que te abrió sus piernas y sus puertas para que dejaras ahí el pus de tus heridas, que mitigó tus carencias y tapó con lodo tus lejanías. Y por último, leer un pequeñísimo párrafo que es el cómo comienza la novela, pero no es cómo comienza la historia. Dice así: alejarse demasiado de aquello que amas es meter la cabeza en un hoyo negro. Si no eres capaz de salir de tanto en tanto y dejar que la luz acaricie tus pupilas, empiezas a perder la vista hasta que tus ojos se enceguecen y olvidan. Entonces ya no hay remedio. Tu alma se convierte en una criatura fosilizada, en un espíritu colgando del tendedero de un barrio pobre, en una bisagra oxidada que impide que se abran las puertas de otro tiempo. Yo lo sabía, siempre lo supe. Desde el momento en que salí de México tuve presente esa sentencia. Antes, desde el momento en que salí de mi pueblo, incluso más al principio de mi historia. En las pequeñas fugas de mi infancia ya presentía ese resabio amargo que deja la lejanía, esa sombra que ocupa tus pupilas y va creciendo conforme más te alejas. Yo me encontraba lejos, no solo lejos de México, sino lejos de mí. No quiero dejar de mencionar a Teresa Villarrubia, que es mi agente, y que sin ella todo esto no lo hubiera conseguido seguro. Muchas gracias, Teresa. Pues si no tienen nada más que decir, léanse Luz de Luciérnagas. Se las recomiendo. Muchas gracias. Buenas noches. Gracias.